Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den ministri fu dorosei afersi fu den CARICOM kondre, 16 nanga 17 fu oktober di psa, hori a di fu 15 kon makandra na Miami, Florida. Sranan ondrotiri fu ministri Albert Ramdin fu BBS teki prati na a kon makandra disi. Den ministri ben kisi okasi fu opo tori fu kruderi o fa fu CARICOM dorosei afersi, CARICOM leki wan bondru kan waka go miti tra dorosei kondre. Den paiman di e kon nanga a feti fu COVID fu meki sma kisi densrefi baka fu someni dede no de, e bosi a potmoni fu granlanti. Dati meki wi sa mu doro so fara taki a heri libi makandra mu span anu feti COVID moro srefi, ibriwan mu luku fu ensrefi. Ministri Amar Ramadin fu gesonta afersi ferteri DNA drideroko 21 fu oktober di psa tak' den kruderi fu poti COVID zorg na ini a bondru fu taki so a behandelpakket fu ala sma na ini wi kondre. A nyun fasi fu luku fu seti energie, dati wani taki stroom nanga oli, e opo wi ai na wan wroko anu, yu sa taki wan instrumenti fu luku krinkrin pe paiman de ini a sector disi. Sabi finfini o pe sma e boro fu opo a prijs fu stroom nanga oli. Ministri David Abiamofo fu grongudu afersi e ferteri tak' bifo a no ben de so, ma a nyun methodologie, a nyun fasi so leki fa den e kari en, na wan pisi fu a seti kon baka fu a energiesector reorganiseer EBS. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.